Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohan cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar cóhidi báiya, cóhidi de asé eggúa juwanor de asé ekkán fotó loiyóre de asé fottí gurúfor mazé añárar Rohingya ókkole share gorédde dahá zar. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Bái óiye de asé fura Rohingya koumolla, ar de asé Arkanor zobinolla, ar de asé din Islam Arkanottú miti giyé de, din Islamore de asé abar wafes louthai Arkanor zobinor mazé aníbolla nizor janore kurbani di félaiyé de, fura Arkanor de, Arkanor decítta koumolla buli. Endilla eggúa bahádur Arkan Rohingya Salvation Armyr eggúa bahádur sáñti ibár fotó. Toi íba de asé onora ziyán fotó duñror, bái uwá gella háilla Arkanor beinna thaimor mazé duniyaire de asé albeda diyóre, cóhidor tiket loiyóre duniyaittú giyé goi, gella háilla 13 tarík, Bormar thaim, beinna thaimor mazé. Te añárar cóhidi bái uwar nam óiye de Háfez Enayetullah, bafor nam Moloi Ali. Busidongor Attabain Badega Uzur, ziyán niki añárar cóhidi bái íbar de asé fara óiye de Kerenza. Te alhamdulillah, kúcir hotá, aziya de asé bái íbar, añárar cóhidi bái íbar de asé Háfez Enayetullah sáfor femili ókkol, egana guccí ahale aiyal ókkole de asé fohór gorí Rohingya koumor muúntu duáñre bisiyóre hotá hoói faribóu. Ó Rohingya zati ókkol, tuáñra fura Rohingya zatilla, fura Arkanolla buli aziya de asé añárar femili bútottu zibá Háfez Enayetullah asé, sáf asé, ibáye de asé kurbani di duniyaittú albeda loiyóre jonnotor tigot, cóhidor tigot loiyóre de asé duniyaittú giyé goi, en hoiyóre fohóror sáte hoói faribóu. Kiyá? Ítarar hándanottú, Háfez Enayetullah sáfor hándanottú aziya fottí zone fohór gorí faribóu. Allaye ítarar femilire, ahale aiyalore de asé sobor ata formuk. Onora fottí zone dua goríba. Beci afsusor hotá mor báiyain. Arkanor juwan ókkol hár zagar mazé, Bangladecor mazé, hár zagar mazé rasta bái háñçile fon no fán. Endilla juwan ókkol Rohingya koumottú. Kintu Arkanor zobinor mazé zoinna honikka toiyar nái. Beggúne entezar gorédde hodé Arkanor hók loibóu, ARSA-ye loibóu, hoóttole hone hóbo. Ítarar hóbor hóbori ki soler? Ítara hodé Mog bagi mari tari farenné, añára hodé Arkanot zai faijjum né. Hoódde hone? Morot fuainnúne. Ze morot fuainnún niki endilla morot fuain boni giyé goi. Mesal, example onoráre ekkán buzái di. Rohingya mesal eriya. Uggúa bóle morot fua, morot fua uwá de asé hár thaimor mazé maiyafuaindór fúañti táke. Maiyafuaindór fúañti táite táite íte endilla morot fua boni giyé goi de, íte morot fuaindór fúañti háñçile ítarattú bála uddúa no lage, íte mane 24 gónta maiyafuaindór fúañti táke de. Gofa hó, gofa sofa, fúañzzagiri gorá, hána fina há, mane uçók boçók gorá, beggín maiyafuaindór fúañti 24 gónta táke. Ítar háñza, ítar de asé solafira beggín maiyafuaindólla boni giyé goi, kiyá táite táite uwá. Te eddin de asé maiyafuaindór sangor fúañti íte de asé boiyóre gofa sofa gorér morot fua íba. Acanokor mazé de asé uggúa háf góille, dhoóñr halamtara háf, añárar decór mazé góle de Kuran Uttolor mazé éilla ariya. Te háffa zottó góille mottor, ítara sangor mazé beggúne guzoredde, hodé uggúa morot fuaintuwó, uggúa beçaintuwó, morot fuaintuwó, hodé háffa maribólla. E sular mazé hodé utiyé dhak maredde zibá maiyafuaindór fúañti hár thaimor mazé táke de híjara boni giyé de asé, ítiyé dhak maredde hodé beçaintuwó, morot fuaintuwó, háffa maribólla. Éçe uggúa maiyafuaye asé mazé kiyal goijjé. Hodé uçá tui morot fua no né? Tottú morot fua de yían foóra giyé niki? Endilla gairot sára hotá ken hoór? Híjara ókkole hoóde éilla hotá ken hoór? Tui morot fua baade morot fuaintuwó de hoór. Yíayo mor Arkanor juwan ókkol. Onorá morot fuain ne maiyafuain yían onoráre onorá cúndor gorí báfa sinta gorí óre soó sai. Arkanor zobinor mazé, ze zobinor niki Monno Busidong Rasidongor mazé hás gorí oinno elakat no, elaka ínor mazé yar age Mog ókkole de asé engorí niyác dhoóñr gorí félai no fare de hodin endilla zaga. Kessú kessú zagar mazé, elakar mazé Mog hoó de hañí uddá di no fare, théng uddá di no fare. Age añára ocánti accíl de thaimor mazé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor bolbala engori bari kiyólla zai faijje. Ruáingar fuain zedún juan asé beggún Bangladecór mazé nuaçe fán uzaiyóre dái faijje. Arkanor mazé ze zagat Mog nuaccíl asé, e zagar mazé aziya Mog bagi ókkol nuaçe fán goríyore ítarar mastor, ítarar tuor, ítarar dase kabel kabel elómdar ókkol beggún Mog bagir mazé guli hátiyar dóri Arkanor mazé aiyóre Ruáinga koumor juan mari farer. Ruáinga koumor femili ókkol gaib gorí féler. Ruáinga koumor femili asé de, baki asé de, inore kemp golaiyóre dase niyelto sólto no der. Honó mikkát hamaitto no der. Hattá ke murum asé de, murumor uddá dase nizor dase farattú tuliyóre kemp baniyóre golaiyé. Ruáingare modot goré de tolla buli. Aziya añárar Ruáingar juan ókkolottu morot fuaindor mordanigi fúrai giyé niki? Arkanor zobinor mazé zan de dúne zan de táigiyé goi, ar hodún kempor mazé nuaçe fán lak lak kuthi kuthi Ruáingar morot fuain ókkol. Maiyafuain loi, zuwa kéla loi, tas kéla loi. UNHCR or mazé dase maiyafuaindóre lagai didi sóori gorá, UN or dase zimmadaror fúañti buwá gorá didi, ítarar kermosari gorá beçire, baade zerfuaindóre, morotfuaindóre beggúne UN or sóori gorá, endilla modarasat zun elóm, dini elóm foijjé dase ítara modarasa loi thanathani gorá. Ar zun niki honókkanor mazé hamot nái de asé, un beggún rasta rasta boi boi gurun kéla, tas kéla, sokka kéla, baade zeto dóilla bura ara jinis ókkol asé, iín loiyóre dase bizir mazé fori giyé goi. Arkanor zominor mazé zai zaiyóre Ruáingar juan ókkole zan dedde, halla dedde. Tuáñrattú gairot ekkúra no uçé né? Aziya ze añárar Háfez Enayetullah sáb zibá niki Arkanor zominor mazé fura koumolla zan diyé, cóhid óiye. Elaka yíanot fañsgúa añór dase morotfuain ki fúraiyé niki? Hoilé mottor hoó de aññí hon hándanor fua sinós né? Añár baf ki accíl hoói farer né? Añára hoilla maincór fuain hoói farer né? Tuáñr dóilla begairot hándanor mazé ar nái edduári. Tuáñrar maa baf, tuáñrar soiddó guccí beggún gairot ola accíl. Hás gorí gúfi óite uor mikká hándani ore hoóiddiya. Tuáñrar baf dada soiddó guccí beggún hándan gairot ola hándan accíl. Ettór mazé tuáñrar baf dadar nam hoilé duniyar agagura sinto. Duniyar agagura ítarar hotáre manito yó, ítarare dhoraito yó, kiyólla endilla gairot ola hándan accíl de. Gúfi óite uor mikkár juan ókkolore hoóidde, akseriyot búsi zongor atthá bain gúfi óite uor mikká. Gór hain beggún morotfuain, cótkara 95 zon morotfuain. Añár tojuruba mutabek hoóidde onoráre. Te aziya edún gundá asé morotfuain ói baade, tuáñra ki asóli morotfuain náki híjara ókkol, híjara sang ókkol? Tuáñrar hándanor ekká no zaiyó, tuáñrar hándan soiddó guccí beggún gom accíl, aññí zani. Ziín tuáñrar hándanot, tuáñrar hándanot foida óiye de morotfuain ókkol yá kemor mazé zura udda asó. Arkanor hóbor dóri boóri yó, Arkan azad óibolla. Hóde eçe honó sóiyi nái. Eçe hóde de asé honó zimmadari nái, hána fina thík nái, iín thík nái. Iín tuáñrar de asé giya e gorí dibo niki, hándane gorí dil niki, eçe iín thík óito. Iín tuáñrar hók tuáñrattú lagedde, tuáñrar zomin tuáñrattú lagedde, étolla buli. Tuáñra zodi tuáñrar hókolla zaiyóre Arkanor zominot tíyaiyóre tuáñrar gún beggín tuáñra thík no goillé, añára onorar maa baf duniyaittú giyé de ítara zata aiyóre tuáñrare thík gorí dito né? Mog bagi aziya de asé lamba lamba hátiyar dóri añárar koumore engori zulum gorí faredde Arkanor zominor mazé. Fura Arkanor mazé gairot añárar gín hoçé giyé goi. Bangladecor zominot niki gairot deháidde. Ezzonore ezzone mara, ezzonore ezzone fáthafáthi gora, ebbáiyore ebbáiye kúnakúni gora, dhahañti gora, suila gora, bodmaci gora, beggín iín añára no zanidde. Arkanor zominor mazé ziín baki asé, iínore hondilla zulum gorer, gairot ekkúra no uçé. Gairot ola morotfuain óile Mog bagi, aduya funa Mog bagi, ahatta Mog bagi, zodi añárar maa boinaindore zodi burai gorí faredde óile, añárar maa boinaindor sinar uore uçí faredde óile, añárar maa boinaindore hána no di faredde óile, añárar maa boinaindore góttu niyala bilor moidanor mazé zodi buwá gorí faredde óile, añárar dóilla begairot morotfuain duniyar mazé tákiyore kiyólla? Aziya hás gorí Busidongor atthá bain gúfi óite uor mikká zun manúic asé, únore kemp golai aijjé de aziya hoto dinor. Tuáñrar egana guccí no iín. Ítarare zulum goredde hondilla gorí. Ítarare loitto soitto denne, faní háito denne, ál sák goitto denne, hána fina háito denne, honó mikkát hotá hoito denne. Mobail faile guli maribo hoiye oral diyé ze, te matta tuáñra endilla begairot morotfuain ken moinno hás gorí Busidongottú gúfi óite uor mikká morotfuain. Tuáñra ki híjara náki morotfuain? Bafi so. Hozon giyé Arkanor mazé, fura Arkanor mazé zan dibolla. Gufiyóti uor mikká fañs gua añgore hoiddé tuáñrare. Hozon zai faijjó Arkanor mazé zan dibolla, haró fua giyó. Gairot ola maincór hándan hoódde, añár baf dada 14 guccí óilla accíl, añárar hándan endilla, añára fólanar fuain, añára dosónar fuain, tuáñrar dóilla begairot ar nái. Tuáñrar hándan gom accíl dé. Tuáñrar dóilla begairotor lou sára híjara morot fuain duniyair mazé ar honó Ruáingga koumor mazé ar honó farat, honó elakát uddúa nái. Hás gorí gufiyóti uor mikká zedún morot fuain asó, tuáñrar dóilla gairot sára morot fuain ar duniyair mazé uddúa nái. Ruáingga zator mazé nái de nái, kintu fura duniyair mazé uddúa nái. Hozon zai faijjó Arkanor mazé zan dibolla. Zibá aziya cóhid óiye, ítattu maa nái, baf nái, ítattu fuain cúain nái, ítattu ehena uccí nái. Fura tuáñra koumolla bóli, zibá Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íte de asé 9 mac né 10 mac ziyól háitte, ziyól háñçi baade hozzo bizzo gorí ziyólottú súri, nizor thiañ loi, súri baade, beçi, fuain cúain, keén cúndor cúndor, iínor muk no sai, aziya Arkanor zobinor mazé abar giyé goi. Kiyólla giyé de, tuáñrar gulam niki náki tuáñrar goór? Arkanor mazé Ruáingga koumoré, fura Ruáingga koumoré rasta rasta gorí félai de, Mog zat ibá iye ibáre maribólla giyé de, fura Arkanoré azad goríbolla giyé de. Te azad goitté zaiyóre aziya de asé fura koumolla de asé zan di félai de, cóhid ói giyé de. Háli óite mor báiyain, Háfez Enayetullah sábor hóbor fúniyóre, íbar bahaduri, íbar de asé mehénnot, 2016 óite e foijjonto duniya yián baade zodi arekkán aile uddúa furai no faribá, tuáñra íbar histori fúnile, endilla uggwá bahádur sáñti, endilla mehénnoti sáñti, íbare kiyé faiyé de? Ó gufiyóti uor mikká fañs gua añg asó de namorot ókkol, tuáñrattú hozon, tuáñrar fuain, tuáñra 14 guccittú hozon di faijjó. Arkanor hók tuwódde. Nosol, añárar zat, añárar hándan eilla eilla hoiyóre fokór gorédde, kemor mazé foriyar háñce háñce zur ódde, begairot ókkol. Háilla bínnar fuain, gaa guttore dhoóñr óiyo, kemor mazé hoto dhilla gorór. Arkanor mazé hozon zai faijjós, folanar hándan bóli hoiyóre, dosónar hándan bóli hoiyóre, añár baforé zeilla sinto, añár maaré zeilla sinto, añár 14 guccioré zeilla sinto. Tuáñraré hone sinibó? Háilla bínna morile tuáñralla inna lillah fore honikka táibo né? Arkanor hók tuwódde begairot ókkol, tuáñrar fara fañs gua añgottu hozon zai faijjó, Arkanor hók tuwódde. Aziya añárar báiyain cóhid ódde, ítarar zagar mazé hozon zai tíyai faijjó? Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti duwá bazai duwá tíyaiyóre ze Mog bagi maijjé únoré maribólla hozon tíyai faijjó? Zibá niki aziya gella háilla Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íba yiántu 10-15 din age maijjé fañs só zon. Endilla gella háilla cóhid óibar age fañs zon maijjé ezzone. Ar hozon maribó? Tuáñralla kurbani ar keéngorí dite hoódde? Tamam Rohingya zati ókkol, báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onora lekí rakíba. Ziín Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army nizor fura zatolla ódde Arkanolla zan di féle cóhid ói zargói, ítarar nam lekí rakíba. Ítarar femilire honódin tuáñra zetodin duniyair mazé háyate asó, honódin no foraibá mor báiyain. Ar zedún elakai farar guruf ókkol asé, zedún elakai farar guruf ókkol onora asó, ze farattú bái uwa cóhid ó, ze elakattú cóhid ó, e farar báiyain, hás gorí onora gorót di enó zani, baujudi abbar hoiddé louthaiyóre. Ze bái uwa cóhid ó, bái íbar de asé femilire, íbar górwalire, íbar fuain cáindore, zetodin onora háyate asó, etodin onoraye sai zaiba farailla hísabe. Ar dusára nombor mazé Arkanor zobinottú no ítarare zetodin duniyair mazé háyat asé, íbar femili etodin sai zade yián mottú zana asé. Endilla yiáno zana asé de ki, ze bái uwa cóhid óibo, íbare farailla ziín zimmadar komiti ókkol asé, ítarar torfóttu no femili íbare zetodin kiya mane duniyair mazé háyate farailla un táke, etodin fán asé modot gorí zaibolla ítara wada hát goríyore gorédde yiáno mottú zana asé. Yián no táijjo, Arkanor zominot gile añár horos hone uzibo, Arkanor zominor mazé gile añí cóhid óile añár femilire hone saibo? Ó mor Ruáingar juwan ókkol, yián monot rakíba. Mui zani de hotá, ítaralla, zuún cóhid ói zargói de cóhidor femililla, farailla thiya, faraillar murubbi ókkol, kabel kabel ziín sócca imandar bonda ókkol asé, ítara de asé. Ítara zetodin háyat asé, etodin de asé ítarar family re, cóhidor family re fali zaibo hoiyóre de asé ítara Allar loi wada hát goijjé de mottú yiáno zana asé. Etolla yián onora honodin no táriba. Ziín cóhid ói zargói ítarar horos biros ziín asé, iíno de asé faraillar torfóttu di za. Endilla aró zimmadaror torfóttu di za, endilla Arkanottúno di za. Arkanottú to zetodin hayate family íba asé, etodin fán de asé di zaibo. Zetodin de asé Arkan mazé kayem dayem añárar ARSAr báiyain asé, ítara to di zar de zar. Kintu farailla báiyain de di zar de yián guarantee diya. Endilla añár deká mutafek, ze zagar mazé cóhid óiye, zaga yíanor yar age uggúa ódode bái giyé goi. Alhamdulillah, íbar yó de asé, farar komitir torfóttu ódode, mace mace ódode hadiya di zar, sai zar. Endilla fura Ruáingga zati yó, zuún cóhidor de family asé, ítarare onora honodin no faraiba. Ítarare zeçé lok fare izzot goríba, ehtaram goríba, ze zeddúr fare eddúr modot goríba, mor Ruáingga zati ókkol. Kiyólla ze elekar óuk, ze farar óuk, fura koumolla cóhid ói giyé goi de, fura koumolla jan di felaiyé de. Etolla bóli onora zedún Ruáingga zati asó onora honodin no faraiba cóhidor family re, cóhidor nam yíanore, cóhidor egena guccí re onora honodin no faraiba, izzot goríba, kodor goríba. Kiyólla ítara añárattú bare házar gúnna kabel. Házar házar hoóidde no faijjum, edún gúnna kabel. Fura zatilla de fura Arkanolla cóhid ói giyé goi de yián monot rakíba. Ó mor Ruáinggar juwan ókkol, bare bare boi roiyó de, time pass goródde, UN or mazé sóori gorí, bezer fuain óite, morot fuain óite, maiya fuain óite, beçi óite sóori gorí gorí, nize yó sóori gorí gorí zindigire borbad di felódde. Modarasa, modarasa hoi sañda gorí gorí hái hái ore de asé, feçore muúmikká gorí gorí dhulódde. Modarasa ín halla, Mog iskúlor mazé fonná foródde, Bangladecór mazé aiyóre foriyar háñcor mazé dini elóm, duniyabi elóm foródde, ín estemal hoçé goríbo de tuáñrar fuain sáin íne? Tuáñrattú sual gorídde, mastor ódde molore, fuain zínore banor ín estemal hoçé goríbo de? Age nizor zobin toiyar goró na, Ruáingga zuban toiyar gorór, endilla Ruáinggar elóm toiyar gorór, Ruáinggar de asé moloi toiyar gorór, mastor toiyar gorór, ín hoçé estemal óibo de? Age tuáñrar uore foroz óiye de yían ade goró na, Arkan azad goró na, baade argín goijjó na. Tuáñrare to eén no hoóir, din no foró, duniyabi no foró, iín no hoóitto. Iín loiyóre ekkuare de asé, furan nosólke nosól ekkuare giya gorí felódde, aijja añctho no bosór ban hozon di faijjó untú. Iskúlottú ya madrasattú hozon di faijjó? Moulana sáb, foriyar háñcor mazé aiyóre nizor family re udda cúndor gorí izzotor sáte zindigi gorái no farór. Ekkán toiletor mazé 20 zon lain dórer. Tuáñr beçi tuáñr zefar fun no dehédde hozon asé? Yata Arkanot táite dekkíl né? Tuáñr family re honódin dekkíl né? Tuáñr gór dekkíl né? Yado tuáñr izzot to rastar mazé nilam ói zargói. Éçe asé tuñí tobolik loi, madarasa loi, iskul loi, ére zodi fori tákot dóite gile, tuáñr ziyán niki nai haça tuáñr zobin asé, imanor eddók ziyán niki nizor woton asé, nai haça dec, yíanor zodi, yíanor mazé zodi Moge hókumot gorót dóite gile, din Islam mitá félai dóite gile, tuáñr tobolikor de madarasa iskul loi ére honó hamot aibó né? Honó ekkán wojutor mazé faida gorí faribá né? Foila sáñtor mazé tuáñr family re tuñí izzot di no farór. Tuáñr dhoilla begaret morot tuáñr táibo né? Tuáñr Arkannánoré, tuáñr zominnánoré, tuáñr nai haça, tuáñr maa Arkanoré tuñí de asé Mogor hátor mazé nilam gorí di, foriyar háñcor mazé rifuzi boniyóre, bíkari, rastar bíkari boniyóre, UN ottú magi magi hoódde, tuáñr dhoilla begaret morot tuáñr táibo né? Tuáñr laif yían né? Zin mastor ókkol asé, Inglicor mazé hoóde, Arabir mazé hoóde, iín ki nam hoóde, siyasi, policy, politics hoóde, iín na, iín en, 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 hoto dhoilla hotá ókkol hoór begaretor fuain. Zeto dhoilla duniyair mazé politics hoó, siyasot hoó, technology hoó, science zar hoó, beggín Kuranottú, Kuranor torjomare, Kuranor de asé translation gorí, untú niyalaiyé de elóm. Age Inglicot ziín niki gal marodde asós, íinor mazé elóm íin no accíl. Beggín Kuranottú loi loiyóre niyalaiyé de. Baf 1, baf 2, baf 3, baf 4, hoddúr zai faros? Kuranor mazé to 14 asé luga. Word 14 asé uggúa wordor mazé. Sai Inglicor mazé niyalai de sai. Duniyair mazé science zar foila sáñtor mazé honnúa bonnil, zanos né? Koumoré gumra gorí félar, koumor youth ókkol, juan juan mastor ókkol, moloi ókkol, ei dinoré gumra gorí óre de asé, Europe, America loi zaibálla kucíc gorór. Baade lal samara ziín niki Allar ducmon, musolmanor ducmon zuún asé, únottú hók tuwar, Ruáingga koumor hók. Honódin fabi né? Allaye hoiyé dé ki, añáttu kús, añáttu mang, añár rasta dór, aññí torika dahái di dé mutabek gor. Tor hók tui fabi, tor zomin tui fabi dé. Ziín Allar ducmon, nobir ducmon, musolmanor ducmon, Islamor ducmon asé, iínottú hók tuwaile Ruáingga koumor hók fabi né? Begairot ókkol, elómdar kuwalai, Ruáingga koumor ektivist kuwalai kuwalaire hók tuwodde. Allaye ze mutabek hoiyé, e mutabek 2016 ot dóijje dé une Arkanor zominot táiye faijje, pawarful olaye boni faijje. Sogó deikké dé no né, ítara cúruttu hoil dé no né, añára Allaré dóri táikki, Allaye añáráre kamiyab goríbo, mozbut goríbo, goijjé né? Tuáñrattú ettór mazé no accíl iman. Tuáñra hoilá de honódin ói no faribó, laçíle dó dol ói, Bormar hókumot, Mog bagi inle pawar ola honódin ói no faribó. Iyaka tuáñra hoór ói faribó de yián. Deikkón né imani kuwot, ARSAr imani kuwot deikkón né? Allaye gorí de endilla. Toi juwan ókkol hás gorí, tuáñrar beca beci zorurot óiye Arkanor mazé. Uite loi dibo, ite loi dibo, ARSA loi dibo, ARSAr mazé eçe ki giya wa, tuáñra goót dila néki? Tiañ uggúa modot goijjíla néki? Tuáñr egana uggúa, tuáñr fua uggúa, tuáñr soiddó guccí uggúa dila néki? Hók loi dibálla entezar goródde, asman foribó théng tuli tákodde. Hár mor bái ain dua goijjó, hotá beci hoó lagi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diba deri.